Hai, ketemu lagi dengan Aidul Fikri di sini. Apa kabar kalian semuanya? Aku harap kalian semuanya baik-baik aja. Di masa PPKM ini aku harap semua teman-teman mematuhi aturan yang ada. Ikuti aja apa semua kata pemerintah, insya Allah itu yang terbaik buat kita semuanya. Karena penyebarannya udah sangat cepat dan banyak banget. Teman-temanku aja udah banyak yang positif. Dan aku harap teman-teman semuanya dijauhkan dari wabah ini dan wabah ini cepat terselesaikan agar kita bisa beraktivitas seperti sedia kala ya. Amin ya rabbal alamin. Hari ini ada video terbaru dari MOP Music Channel. Udah dari kemarin-kemarin tuh udah di sounding sama MOP Music Channel, udah ada premiernya Vito Karu duet sama Bunda Sarwenda nyanyiin lagu Semua Itu Karena Cinta. Nah, lagu ini kan lagu baru ya, lagu dari Jordi dan Frisley. Lagu pasangan sejoli yang lagi dimabuk cinta. Oh, dan itu tuh kemarin waktu dibawain sama Jordi sama Frisley itu benar-benar yang sangat romantis banget karena mereka memang pasangan, jadi melampiaskan atau mengungkapkan perasaan lewat lagu itu enak banget gitu kan. Kayak berbicara dari hati ke hati, jadi klop banget di lagu itu. Nah, kali ini kan Vito Karu nyanyi sama Bunda Sarwenda nih. Kan mereka bukan pasangan, apakah chemistry-nya sama Jordi sama Frisley? Aku penasaran nih gimana jadinya nih kalau Bunda Sarwenda sama Vito Karu nyanyiin lagu ini. Kita dengerin aja yuk Vito Karu sama Sarwenda nyanyiin Semua Itu Karena Cinta. Tapi sebelum itu, buat teman-teman yang belum subscribe channel Aidul Fikri, jangan lupa buat tombol subscribe-nya ditekan dulu. Langsung aja kita puterin Sarwenda sama Vito Karu nyanyiin lagu Semua Itu Karena Cinta. Asik. Ini musiknya lebih simpel dibanding yang Jordi kemarin itu akustik gitar tuh enak banget sumpah. Lebih apa ya, kayak lebih syahdu gitu loh musiknya ya dibanding yang original songnya. Dan aku suka settingnya baru nih kayaknya nih. Aku baru lihat nih settingannya. Aku bagai butir debu. Kau yang selalu ku rindu, cuma kamu di dalam hatiku. Ah, gila suara Vito Karu ternyata enak banget, lembut banget dan rasanya enak banget sumpah. Wow, gila ini suara Vito Karu. Nggak nyangka aku pas dia nyanyiin lagu ini kayak suara romantisnya tuh enak banget keluar dari mulutnya dia. Ais. Musik ini kan emang simple banget ya. Wah, gue gak ngeliat kamera dari tadi ngeliatin videonya. Kan ini musiknya simple banget. Memang nyanyinya juga simple banget di sini. Suara Sarwenda tuh yang sederhana, simple, yang gak diane-anehin tapi rasanya itu yang enak banget. Dan sama klipnya tuh yang senyum-senyum itu. Eish. Ah, ini enak banget sumpah. Cinta kita takkan musnah. Sumpah enak banget, sumpah ini enak banget. Suara Vito ini memang gak terlalu tebal kan, agak-agak tipis suaranya kan. Tapi itu enak dan artikulasinya bagus banget. Jelas pengucapan A, I, U, E, O-nya. Dan suaranya tuh agak tajam ya Vito ini. Gimana ya kalau suara tajam ini ngomongnya tuh nggak ngebas gitu, suara agak tajam. Semoga selalu
ini karena temponya memang agak lama gitu, agak slow kan temponya. Nyanyinya juga agak diseret-seret sama Sarmenda tuh. Nambah rasanya, dan aku tuh ikut kayak mengalun gitu loh badannya. Sat, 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 ikutin alunannya tuh enak banget. Aku lupa deh versi originalnya ada nggak ini, tapi ini enak banget sih. Semua karena cinta. Aku merasa sungguh senang bersamamu ku bahagia. Eh, nada tingginya enak. Suara dua coy. Ada pecah suara dari Fitu dan ini enak banget. Bagian Fitu tadi yang tingginya tuh enak banget, gila. Semua itu karena cinta. Aku lupa nadanya gimana, tapi itu enak banget bagian tingginya. Dan yang namanya duet tadi ada pecah suaranya. Fitu ambil suara dua, Sarwenda ambil suara satu. Suka dan duka jika kita akan. Ini benar-benar yang romantis banget gak sih? Benar-benar kayak benar-benar jatuh cinta gitu ya. Udahlah, kemarin dibawain sama Jody sama Frisly enak banget gitu rasanya. Ditambah sekarang Sarwenda sama Vito Karun ini kan agak dewasa. Jadi tuh pembawaannya tuh agak-agak dewasa gitu. Cintanya tuh agak dewasa dan simpel, nggak perlu dianeh ini, tapi rasanya endol. Oh, Canon. Ada Canon tadi dari Sarwenda. Ini benar-benar yang ay, kok seneng aku dengernya. Oh. Karena cinta. Karena cinta. Kita bahagia. Gantian ya. Wow. Ini lagu kenapa jadi apa ya, jadi enak banget ya didengerin ya, yang benar-benar bikin yang berbunga-bunga gitu dengerinnya tuh. Kalian bisa lihat kan tadi ekspresi aku pas nonton video ini sama dengerin itu, senyum-senyum sendiri gitu loh. Itu tuh senyum-senyum kayak kok gue bahagia ya dengerinnya, kayak kok ngerasa aku yang jatuh cinta ya dengerin lagu ini gitu kan. Karena tadi aku bilang Sarwenda sama Vito Karun ini kan agak membawakannya tuh agak dewasa, versi dewasanya dibanding sama Jordi sama Frisly kemarin. Aku nggak tahu sih umur Vito ini berapa, tapi kok cara pembawaannya tuh kayak dewasa gitu. Ditambah aransemen musik yang simple banget, gitar kan, akustikan gitar gitu, ada tambahan musik apa, ada tambahan musik yang lain sih, tapi yang benar-benar yang itu tuh kayak apa ya, kayak mancing romantisme gitu loh. Enak banget gitu, bikin kita tuh yang oh my gosh, berbunga-bunga gue. Dan aku sukanya tuh memang dibawain sama Sarwenda sama Vito Karun dengan sangat simple banget, nggak banyak dianeh-anehin, nggak banyak improvisasi, nggak banyak liukan di sini, yang benar-benar yang ya simple gitu, nyanyi yang lurus-lurus aja. Ada pecah suaranya tadi, ada canonnya juga tadi kan, nggak
ala kadarnya nyanyi. Satu nyanyi bagi-bagi pembagian part aja, tapi ada pembagian suaranya juga di sini. Tetap ada canon-canonnya gitu kan. Apalagi pas bagian ending tadi, kalian bisa dengar pas bagian ending Sarwenda, semua itu karena cinta, karena cinta. Gitu kan gitu kan ya. Canon-canonnya abis itu, Vito Karabis canon itu langsung masuk suara 2, pecah, dan endingnya juga pecah suara juga. Yang enggak yang menggelegar banget pecah suaranya, tapi yang benar-benar soft banget dibikinnya tuh, yang pecah suaranya tuh lembut banget. Ini tuh beda banget dari biasanya aku ngereaksiin kan. Biasanya tuh yang lagu tuh yang bam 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 gitu kan. Tapi ini tuh yang sumpah itu enak banget. Enak banget kayak kita minum kopi susu tuh yang kopinya pas, susunya pas gitu, ngeblend gitu dua-duanya. Yang benar-benar nyatu banget. Aku nggak nyangka kalau Sarwenda sama Vito Karu ini bakal nyatu banget kalau diduetin. Dan ini terbukti kalau mereka berdua ini memang profesional banget. Saat disatu nyanyiin lagu kayak gini tuh memang chemistry-nya enak banget. Nyambung banget chemistry-nya. Ruhnya mereka berdua tuh nyatu banget di lagu ini. Keren, keren, keren. Romantis ini, versi romantis dan versi dewasanya. Mantap, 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 mantap. Aku suka versi ini juga. Versi covernya Sarwenda sama Vito Karu ini. Benar-benar kalian juga harus nonton ya videonya secara lengkap di MOP Music Channel. Harus. Dan harus juga buat kalian semuanya, tombol subscribe-nya jangan lupa ditekan, sama share ke semua sosial media kamu. Dan jangan lupa komen juga ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.